Ian tiene un montón de cosas que contar ahí, pero nos vamos a ir a De Motos Las Canteras para que conozcan esa tienda que tanto hemos hablado aquí, que nos ha regalado la segunda moto que vamos a regalar para ustedes que siempre nos ven y que pueden llamar al 336360. Efectivamente, vamos a ir a De Motos. ¿Quieren ustedes darle ahí al manillar? Vamos a De Motos rápidamente. Dale, Morales. De Motos Las Canteras, en la carretera general La Laguna a Tejina, es la tienda más especializada del momento. Nazaret Clemente forma parte del departamento de ventas. Bienvenida a De Motos Las Canteras, para todos los apasionados de las dos ruedas. Nuestra boutique ahora se encuentra en rebaja, al 50%, y donde podrás encontrar las camisas Alpinestar al 2x1. En nuestra tienda tenemos una zona especializada en chicas, donde te podrás encontrar chaquetas, cascos, guantes y botas. En De Motos Las Canteras estamos especializados en mini vehículos, como mini motos de cross y mini quad. Y también podrás encontrar motos de diferentes marcas. Chemical gases filling lungs of little ones with ongoing suffering as the youth are young. So ask yourself, is the loving really gone? So I could ask myself, really what is going wrong in this world that we living in? People keep on. Te esperamos en De Motos Las Canteras, en la carretera general La Laguna Tejina, frente a la gasolinera. De Motos Canteras. Podemos encontrar guantes, gorras, chaquetas, camisas, accesorios para decoración de la moto, repuestos en general, botas, productos de prestigio como Ferrari o Puma, entre un gran surtido. De Motos Canteras, en su primer año al servicio del motero en Canarias, tiene ahora grandes rebajas en muchos artículos, hasta un 50%. De Motos Canteras te ofrece lo mejor en las dos ruedas. Whatever happened to the values of humanity? Whatever happened to the fairness and equality? Instead of spreading love, we're spreading animosity. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith.